Azul, azul, srid seg tmaziɣt Musawi, ɛeddaɣ-d ass-agi i wakken ad rreɣ tajmilt i yiwen n umeɣnas akka n tutlayt d yidles n tmaziɣt, wagi d Mass Nur Weld Ɛmara. Anwa ur nessin ara Nur Weld Ɛmara? Anwa ur nḥemmel ara ad yeḍfer timsirin-ines deg tiliẓri n La Berbère Télévision neɣ BRTV? Anwa ur nḥemmel ara taɣect-is? Amek i d-yessegzay d wafud i d-yettak akka i tmaziɣt? Ad awen-d-ḥkuɣ akkagi d tajmilt sɣur-i, d tirmit tameẓyant neɣ d l'expérience tameẓyant akkagi, sɛeddaɣ-tt-id akk d Nur Weld Ɛmara. Yiwwas uriɣ-d yiwet n tefyirt akken s uqeṣṣer, dɣa ur fkiɣ ara azal akkenni i ujerriḍ n tuqqna. Ikcem-d ɣur-i ɣer Messenger di privé, yesseɣta-yi-tt-id, yenna-yi-d: "A Massa, imi d tamaziɣt i tesselmadeḍ, yewwi-d ad tefkeḍ azal mliḥ i tmaziɣt." Ḥulfaɣ-as i timmeɣnest, ḥulfaɣ-as i leḥmala d tayri n tutlayt tettazzal akka deg idammen-is. Qudreɣ-t nnig leqder akkinna. Lliɣ ttqadareɣ-t, izad leqder imir-nni. Yettma yeḥreṣ iman-is akka ɣef tmeslayt, tban-d akka timmeɣnest, yeɛǧeb-iyi-d mliḥ timmeɣnest-nni amek i d-tban. Nemmeslay akken ciṭuḥ ɣef tmaziɣt irkelli. Dɣa ssutreɣ-as, nniɣ-as bɣiɣ ad xedmeɣ di tiliẓri n BRTV, ḥemmleɣ l'animation, nniɣ-as a Nur, ma yella wamek ay tɛiwneḍ akka, yenna-yi-d a Massa heggi-d le projet neɣ asenfar akka i tesɛiḍ, yenna-k ulac aɣbel, yenna-k ad ɛerḍeɣ amek ara kem-ɛiwneɣ. Yuɣal yennulfa-d yuḍen, ruḥ akka, ruḥ akka. Yiwwas, yiwen wass deg 20 septembre neɣ ctember, ass yecban ass-agi deg 2011, kkreɣ-d kan am akka, uriɣ-as: "Azul Nur, amek telliḍ? Bɣiɣ ad steqsiɣ fell-as ma cwit." Ur d-yerri wara, ulac vu. Qqimeɣ akken, nniɣ-as ahat ad yuɣal ad iwali izen-nni, sakin ad d-yerr awal. Ceɛleɣ tiliẓri n BRTV, yewweḍ-d lexbar-nni am ssiɛqa. Nur yewweḍ leɛfu a Rebbi. Ttruɣ-ten-id d iḥmayanen imi ẓriɣ teǧǧa-yaɣ yiwet n tgejdit d yiwen wergaz yefka-d aṭas n wafud d tebɣest, aṭas i d-ugmeɣ ɣur-s akka di tiliẓri n BRTV, ayen yeɛnan tira, tameslayt, leḥmala-s akka i yidles. Uɣaleɣ almi d Messenger, uriɣ-as: "Ad k-yerḥem Rebbi a Nur Weld Ɛmara." Yewɛer ad taruḍ yiwen yemmut, ad k-yerḥem Rebbi. Maca ssawaḍeɣ ad n-yaweḍ yizen srid ɣer dinna, am akken i k-tessawaḍen akk kra n wid i k-yessnen, kra n wid i k-iḥemmlen. Nessaram ad testeɛfuḍ di lǧennet, thennaḍ si ddunit m leɣrur. Nessaram-ak amkan lɛali dinna imi tuklaleḍ. Ihi nessaram-as i Nur Weld Ɛmara ad yeẓẓel ɣef yidis ayeffus dinna. Ma yella teɛǧeb-awen tejmilt-agi i d-wwiɣ akka d taḥawact kan akka tameẓyant, ssarameɣ ad tezzuzrem. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser. Syagi seg taddart n Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin.